mihem hinan golkhel kanei thei uvin, nangman kasuhkhel um le nangin nei ngaidam uvin lang. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina sopi nakin bol dinga hung kipedoh ho jouse hi thu det la dikon a dinga ama ama houbung cheh a kahin nei u ahi toh lhonin, kipa ume. Atouna diu chu Deacon Elgin in eiga arrange peh uvin tin, ina phante. Houbung lamkai ja pan nom chu, natoh pha a lunggol ahi, cha lum ta ahi, hiche a chu houbung lamkai chu, nolna bei, numei khat jeh a nei kitim thei, lunglim ta, kitup ta, jindot them, mihil them. Ju helou, mi demang lou, mi nunnem hitin, lou hol lou, sum ngailu lou, hi ngani. Ama insung phatecha potup thei, jana neita a, achate athuan umsa, keini ding ahi. Ama insung chunga vaipoh jeh helou chun, Pathen houbung ho chu iti a vesui a, akaitup thei ding ham? Atahsan tha hilou ding ahi, ajole kile sa hoi ton tin, Diabol themmosahna a chu gen inte. Chulou jong chu polam mite seiphat jong hi ding thu ahi. Achutilou le, seise ding um inte. Diabol thanga chun nokhante. Pakai Pathen, kataona ngai jin lang, nalenggam jaona ding, nakelngoi te vah ding, nakelngoi ching ho, hin panpin Pakai. Koile houbung lamkai ja pan nom chu, natoh pha a lunggol ahi, chan um ta ahi, hiche a chu houbung lamkai chu, nolna bei, numei khat jeh a nei kitim thei,